Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes, sekarang kita mau explore lagi ya. Jalan-jalan malam sambil cari keong. Kalau di sini tuh bilangnya congcong Cung. sama saudara kita. Karena Bang Jarot sekarang lagi sibuk dinas ya, Yes. kerja. Jadi kita cuma bertiga sama Bang Johan saudara kita. Kita cari keong sambil jalan-jalan. Bertiga. Nanti ada penampakan apa? Kita sambil ini apa? Keongnya Des. Ya bantu saudara guys. Cari paketcot atau cung. Ini ya jembatan Lampis Ireng. Gak kelihatan masih. Ini Padepokan Lampis Ireng. Dulu di sini nih ada padepokan Jaran. Banyak apa? Lengiknya banyak guys. Gak kelar aku. Ini Mas, terang sekali di sini nih kayak gua ini. Coba lihat nih keliling kita nih. Bukan sekali. Bukan Mas. Bukan hantu. Ini Tuh ya guys ya. Nangka ternyata dia. Anjay. empat guys. Dapat berapa? 4. Aduh, Ini besar guys. lihat. Wow, itu guys. Lumayan. Dapat uang 100.000. Bukan berapa? Ya 50 jutaan ada. Aduh, Bisa buat 1 kilonya, Bang. iya di sini. Coba Mahal ya? Keong di daerah kalian. Jual di sini. Iya, cat aja ya, Bang. Iya. Ini guys. Ini guys, kecil. Kecil ya. Pedang. Itu bunyi apa, Des? Tak sambil nyari. Di sini ada penampak. Apa? Ada guys. Coba ke sana aja deh. Ini bang. Ini kita ada teman-teman. Ini kita coba ambil.
ketemu aja nih. Besok ambil ya. Duluan sih. Kalau dah. Anjay. Ada guys. Coba ke sana aja deh. Ini bang. Coba. Ini kita ada teman-teman dia. Ini kita coba ambil. Coba ketemu aja nih. Besok ambil ya. Duluan sih. Kalau dah. Anjay.